Hadirin rahimakumullah, Rasulullah sudah memberikan petunjuk bahwa agama Islam yang dihijrahkan ke Madinah, dikembangkan ke utara ke Eropa, ke barat ke Afrika, ke timur ke Yaman. Apa ajaran utamanya? Ajaran utamanya adalah iman, Islam, ihsan. Iman, Islam, ihsan. Berapa kaki? Jawab. Rukun agama Islam 1, 2, 3. Rukun Islam. Maaf, saya sendiri dari mulai kecil belajar dari diniyah sampai sanawiyah aliyah, rasanya guru nggak pernah ada yang mengajarkan begitu, sehingga sampai hari ini kita hampir keliru mana dinul Islam, mana Islam. Ini perlu dijelaskan. Bisa jelaskan dari Lampung sampai Aceh, dari Banjarmasin sampai Manado, sampai Sanggau, Makassar sampai Manado, dari mulai Banten sampai Kupang saya sampaikan. Jadi 3 kaki, tripod, 3 kaki. Tata, ia layar tilu tu sukuna. Dipatahkan satu, berdiri atau roboh. Yang populer di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Thailand, yang populer cuma 2. Iman Islam. Ihsan tara disebut-sebut. Budaya. Kalau ditanya, naon euy ka dieu cek ajengan nyuhunkeun doa pangersa. Hoyong dikuatkeun biasana. Pas weh. Siga-sigana buah-buah pangersa ge. Lamun teu ulin ka nagrog mah euy. Saumur-umur we kitu, turunnya anak incu. Yang dibicarakan hanya satu lagi, jarang seakan-akan dia bukan rukun agama Islam. Bedakan rukun agama Islam 3, iman Islam ihsan. Rukun Islam 5, syahadat, salat dan selanjutnya. Saya ulang. Rukun agama Islam 1, 2, 3. Rukun Islam 1, 2, 3, 4, 5. Budayakan ke keluarga, ke masyarakat ngomongna kitu. Para ustad mun pidato, muga-muga urang sadayana ngariung di tempat dina raraga muharraman, dina raraga maulidan, dina raraga rojaban, supaya kuat iman Islam ihsan. Jangan habis sampai di Islam. Dengan adanya Anda mengatakan hanya sampai Islam, sama dengan Anda mengkhianati Rasulullah, mengkhianati malak Jibril, mengkhianati Allah. Allah menurunkannya 3 kaki, dipotong hiji, jadi tinggal 2, robohlah Islam. Pakaian geus kawas kafir, gaya hidup seperti kafir, usaha banyak riba, akhlak tidak baik, ibadah lemah. Penyebabnya tah ia dipotongkeun. Pak Kiai, kenapa umat Islam sekarang berani mematahkan itu? Disengaja, grand skenario orang kafir yang menjajah di Indonesia kurang lebih 350 tahun, mematahkan yang satu. Jangankan bisa melaksanakannya, definisinya saja masih giung, masih pusing. Saya menanya, ibu-ibu, bapak-bapak, tentang iman dulu. Hadirin rahimakumullah, coba bismillahirrahmanirrahim. Iman ada ilmunya, ada prakteknya. Saya mau nanya, ibu-ibu, bapak-bapak, sudah ada bekal iman dasar? Bekal dasar iman sudah? Saya mau nanya, siapa Tuhanmu? Apakah Allah itu ada? Apakah Allah itu pertama ada sebelum yang lain? Apakah Allah itu abadi? Wujud kidam bako. Apakah Allah itu melihat, mendengar, mengetahui, gagah, kaya, mengkayakan, pemberi rizki,
Itu ilmu naon tah? Saya sekarang mau nanya prakteknya. Praktek iman. Perhatikan. Kumaha praktek iman cenah? Ayo mana? Praktek iman. Buktinya kalau kamu sholat, praktek iman. Di ujung dalam niat dikatakan lillahi. Jadi usolli fardhu isya'i arba'a rakaatin mustaqbil qiblati adaan imaman. Tak eta ngucapkeun lillahi ta'ala itu praktek iman. Sebab sholat yang tidak lillahi ta'ala tidak pakai iman. Patah satu kaki, gagallah dia. Jadi ada ilmunya, ada prakteknya. Paham praktek iman dia? Buktina dina usolli make nawaitu sama godin an ada ifarisi Ramadan hadisana lillahi. Nawaitul hajja lillahi. Itu praktek apa itu? Sekarang praktek Islam. Salat, Islam, fikih, ibadah tauhid. Allahu Akbar. Tatalarana bismillahirrahmanirrahim. Rukun salat ayat 17. Hiji niat, 2 takbiratul ihram, 3 maca Fatihah, 4 ruku, 5 tumanina, 6 i'tidal, 7 tumanina, 8 sujud, 8 tumanina, 10 diuk, 11 tumanina. Nah, terus ketika seterusnya sabaraha tah? Praktek tuh. Bisa dipraktekkan. Allahu Akbar. Praktek takbiratul ihram. Praktek Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin sampai akhir. Praktek ruku tuh. Praktek i'tidal tuh. Ada ilmunya, ada prakteknya. Sekarang ihsan. Ada ilmunya, ada harus tuntas. Anda belajar Islam, kiai Anda, guru Anda tidak memberikan yang 3 ini secara tuntas, hianat beliau. Anda dibodohkan. Ibadah Anda rumpung, buntung, patah, tidak sempurna. Sekarang definisi ihsan. Arek ku Sunda, rek ku Arab, rek ku Indonesia, kumaha maneh sok. Pan tadi ge iman aya definisina, Islam aya definisina, aya ilmuna, aya praktekna. Sok, ihsan nyaeta breng. Kira-kira barusan yang bicara semua sebahagian. Sebagian besar, sebagian kecil. Diulang, ya. Iman, Islam, aya ilmuna, aya praktekna. Ihsan ge aya ilmuna, aya praktekna. Ilmu ihsan, definisi, takrif. Diulang sadayana. Reku Arab, reku Sunda, reku Indonesia. Silakan dengan Arab, dengan Sunda, Indonesia atau Inggris please. Ya. Ihsan nyaeta tetep nu ngomongan sahabat. Ieu teh mau ngomong atau teh nyaho? Angkat tangan nu teh nyaho, jujur. Entong kieu. Jujur mah kieu ngacungna. Andai Anda tidak kena grow, lain agul, siapa yang bertanggung jawab terhadap Anda? Ini makanan pokok, ini dasar, ini wajib, ini satu patah Islam Anda patah. Hai itu ngomong Indonesianya supaya semua bisa. Ihsan adalah melaksanakan ibadah kepada Allah dengan kemampuan seakan-akan melihat Allah, andai pun tidak, yakini Allah melihat kita. Coba diulang. Ada loba nu ngomongna euy. Sunnah ibadah orang ke Allah kalawan keyakinan. Kaya-kaya ningali ka Allah mun teu mampu
Yakin Allah ningali ka urang. Sakitu takrifna itu definisi ihsan. Saya minta ibu-ibu satu bicara. Satu ibu-ibu bicara. Ini wajib, Bu. Selama ibu tidak mampu memahami dan menerapkan ini, maka ibadah kita sebenarnya tesah. Kudu bejakeun. Kudu dieceskeun pisan mah ngomong teh yang diogoh we tesah. Apaan rukun itu tilu teh? Langit rukun hiji. Mau dikabul ku Allah. Da cek Allah ieu mah seneng tilu mung kurang hiji teu kaji. Naon ieu teh sambal, kudu aya naonna sambal, cengek, uyah kula. Orang datang, naon ieu mah? Ieu mah uyah jeung gula teu make cengek, tuh ditolak. Allah memesan semua ibadah harus iman Islam ihsan. Lalu Anda tidak pakai satu, nyabayahna we ditolak. Ayo kudu dicentrekeun pisan ngomong galak mah kitu. Ari ihsan teh nyaeta ibadah ka Allah kalawan keyakinan saperti nanyok ka Allah. Mun teu mampu yakini Allah teh nanyok ka urang. Praktekna tuh. Sekarang praktiknya. Praktek ihsan kumaha praktekna? Da lain ucapkeun lillahi taala. Ihsan mah praktekna lain ku gerakan, lain ku babacaan, urusan kolbu. Praktek ihsan adalah munculnya kemampuan melihat Allah dengan mata batin. Ngomong, praktek ihsan adalah kemampuan melihat Allah dengan mata batin. Apakah ibu dan bapak masih hidup? Sekarang? Telunjuk si Uwa kelihatan atau enggak? Allah kelihatan atau enggak? Nah gitu, tanya-tanya ngarana teu ihsan. Semua. Waduh, ini maju kena mundur kena, membahasnya juga Pak beresiko Pak. Kenapa ulama lain tidak bisa menyalahkan Pak Jejen? Sebab saya juga pasang kuda-kuda dulu. Sebelum saya menjelaskan makrifat secara hakikat, secara mendalam, saya persiapkan dulu satu, ilmunya, dua, prakteknya, tiga, SK-SK-nya. Maka SK hula, dipilih hula dari muktamar. Setelah saya terpilih, mempunyai wewenang, baru berani membahas yang begini. Kiai-kiai yang tidak punya wewenang, tawarani ngebahas kabeh enta. Sebab kalau Anda membahas seperti ini, Anda akan disebut aliran sesat. Kenapa disebut aliran sesat? Nunrangkeun Islam sebenarnya, sebab mereka yang tersesat. Mereka tidak tahu ilmunya. Yang menerangkan seperti ini dianggap salah. Sebenarnya mana salah tanya teman ya, mending picana ihsan mah. Tuh, pan kitu jadina. Duh, ieu mah jelimet Pak ngabahas nu kieu mah Pak. Ieu curug katingali ku panon zahir. Panon batin urang keur nempo ka Allah teu. Kumahanya cenah nempona kumaha? Lain nempo kudu katenyong baranyai keyakinan dalam diri kita bahwa di balik semua yang ada ini adalah ada Allah. Lain di balik tukang ngeunana nyumput lain. Salah dewe ngomong tepan. Disagigireun susah dewe disagigireun kos nyong celok. Dijeroan dikorehkeun eueuh. Lah kumaha atuh? Kumaha deui ngomong itu? Di balik semua yang ada ini adalah Allah. Saya sudah berani mencontohkan dari dulu. Ya taplak lain. Yang bikin taplak ini si Neneng, maaf Bu Neneng. Suaminya namanya Pak Asep. Neneng meninggal duluan. Asep masih hidup. Ketika si Asep melihat taplak, yang mengatakan, Mama. Kata si Ujang anaknya, Bapak gila ya? Kok taplak disebut? Mama. Yang salah anaknya bapaknya. Nggak ada yang salah. Sebab
kemampuan makrifat si anak melihat taplak. Tapi kemampuan makrifat si ayah melihat taplak tembus pada mama. Tah ka Allah ge kitukeun. Ngan bedana ari mamah mah aya irungan, aya biwiran, aya Allah kumaha ngabayangkeunana, tong dibayangkeun. Da laisa kamitslihi syai'un, tos we yakini. Naon cenah? Yakini. Inaon dia? Makhluk, benda, hakikatnya menang nyeun saha ieu? Jadi di tukang dia ya saha? Katempo teu? Ku batin katempo? Terlihat dengan batin? Diyakini dengan kalbu bahwa di balik selampai ini ada apa? Lain di baliknya lain. Di sabatineunana tuh. Lah, kudu kitu suka ngomongna. Di sabatineunana. Di sabatineunana aya naon? Eta teh naon, Cuk? Kaharti bieu. Kaharti. Di sabatineun benda teh aya naon? Eta teh ilmul yakin. Eta teh can terpenuhi ihsan ucu encan. Sebab itu baru pengetahuan atas informasi dari si Uwa. Tong ungek teh ente can beres ya. Panyata geus diterangkeun mah geus atuh Uwa. Rek cukup dina sirah kudu tembus kana rasa eta kudu tembus. Kumaha tuh nemuskeunana, kumaha nemuskeunana. Nah, ilmu mah dina sirah, rasa mah dina qalbu. Ilmu mah nasirah, ari rasa mah dina qalbu. Jarakna ngan dua jengkal, jarakna ngan dua jengkal. Keteta deket. Deket, engkau deket tapi jauh, engkau deket tapi jauh. Nah kumaha tuh carana Uwa hayang ngucurkeun eta kanyahoan geus dieceskeun tadi tentang ningali Allah teh geuning kitu. Dikucurkeun ka dieu kudu kulatihanna beunangna teh kulatihan. Teu bisa ku pidato ieu mah geus